Det hjelper ikke akkurat. Lapper henne inn. Kjemmer henne inn. Og så har vi sånne fataskaper henne. Og så har vi motoren henne med sånne flotte snager. Så kjemmer vi sånne pinu mini eldhus eller sånne. Jeg var náttúrulega að kalla það eitthvað svona hella hérna en það líka frammi sem ég getur eldað og ég held að geyma það bara frekar það svona þess að geyma hluti vaskarinn og svona svo klósti hérna það bara voða kósi styrsta búin að byrgi ykkur upp á sambóð sem við ekum gefinns frá með sykkur sem var hérna áður Takk. Klostið. Þetta bara að hóða kósi. Við erum með sem síma. Loftkælingu. Svo hérna það sem við erum. Hérna Siggu rúm. Hérna mitt rúm. Hérna skápurinn minn. Og hérna skápurinn en Siggu. Svo erum líka með skrifborð. Og svo erum við líka með svalir. Við erum í smá sveit, þannig að við erum með fáum okkur til útsýni. Getum við sýn ykkur? Þetta eru svalirnar okkar. Þetta eru það sem við sjáum. Það er svolítið heitt í dag. Svo aftur í herbyggið.